Ci oleh-oleh di warung, di panggung né, melah né. Ba panggung, betul. PSB né, ngayah ci macam-macam, ci. Iya, ketawa aja. Ci ngomong apa ci sebenarnya, nah? Ci uli dija, ci? Nah, cang uli Payangan, ci uli dija, ci, ha? Cang Limut. Limut, ci uli dija, ci? Yo, situ, situ mana? Dija to? Atolan. Aduh, ya suba sing kanggo dini. Bareng ya makecos semua ke Patolan. Ada jret nong kan, termasuk di Payangan kan, liu jret nong. Wah, cang kok, turah cang makanan saya mas amat, jret nong, nong jret gitu, nih. Wadan saya. Nong jret. Cara umah ci di Mawang paling luung asal. Cih, luung, wah, wah. Ya umah ci do tukad gamang kan liu. Nah, tuh. Luung umah ci do. Umah kan liu di rumah nih. Wah, gamang kan itu, gue sih itu, mau liu. Ah. Ya orang nong jret sih mau mandi busung orang. Oh, sing ada busung Payangan, mau. Mau. Apa gunanya busung Payangan? Liu tuh, baru liu, eh. Hah? Macam-macam sih. Dibi yo, petang suud ngayah sih, do. Jam 2 lewat. Ya. Pasang seduk di jero. Beli nasi jinggo yo. Coba sing ada busung Payangan apa? Nasi jinggo ya. Wah, ada-ada yang membunyi. Gino, gino nasi jinggo mekabut pun busung. Aduh. Tuh. Eh, don liu batu. Tuh, maksud saya, eh? Dia busung Payangan, apa nasi jinggo? Sing tuh. Apa sih punya lo? Aduh, mantri lengah-lengah. Tangwa masih ya. Nah, gue yang berebut pecah ini nih. Kenapa? Hei, hei. Lu mana, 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 sabar, sabar. Sini mana? Apa orang sini? Ada. Hah? Ci awas, ci mani ngalih KTP nah. Bupati Gianyar lagi jauh dari ci, hah? Hah? Uling Payangan, Bupati Gianyar udah beli macam-macam. Macam, ci. Jualan nok tuh. Tadi nok, ci. Jangan uling Ubud. Oh. Kan baru bupati. Benar. Janganlah wakil gubernur di Ubud. Wih, nah. Ini bupati. Ini wakil gubernur. Ini bangkawan nih. Ini juga. Sing lagi. Wah, oh, cocok tuh. Cocok tuh. Wih, nah, cocok. Nah, nah. Jokowi, Jokowi. Presiden nih. Presiden nih. Hah? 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 Apa oleh presiden ke Payangan, don di Batu? Ya. Presiden Jokowi nak ke Ubud sesai. Nah, ci, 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 kan berangkat ya, gua canggung. Bu, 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 presiden sing ke Payangan, udah presiden ngelah di Batu kemu. Ada yang ke Ubud, ke tepi sawah. You know? Bukan situ. Gini. Kayak ni Jokowi nak orang ke Patol. Weh, Jok, apa ni? Weh, apa ni Jokowi ke Patol lah? Mancing bulit. Aduh, membeli kali nyarang gitu. Cari contoh. Itu ya, Jok. Jok, ke maru. Jelema kedis kan, wah, mati ditu ulian sing kena apa? Sun, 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 sun. Tarik. Aduh, ni butuh teler Daihatsu jadi ni. Apa tuh? Ayla. Ayla apa? I love you. Kenapa tawang? Sing tawang si panitia ini bocah udah calon ngarang boleh gas nih. Wah, itu. Terus kerisnya seramai. Sing juari nak uling Payangan apa keris begini, yo. Beli, beli, beli. Hah? Boleh, nah, Kene ini man batin biu batu, ah? Sing, cang nak berpikir, Toto, penampan apa keris tuh? Patin. Sing pada ci, gitu, jadi bawah, gitu. Né bawah tuh pemeranin. Aja, Bu. Duh. Aja né bawah tuh pemeranin, Bu. Né bawah nyak ben kencang ben. Kayangné coba niki sanyen Jokowi nggih. Nyén nawang nyak yo. Ayo, Bu. Mana, silakan, ayo. Mana ya, Bu? Silakan. Yén to keris itu man pas tuh, yén to sempat. Mula ci nyajang saja. Iki kan aja. Gusti, mangkin cihna mangkin yén seken mula keris itu sakti. Yén sing mula, yén sing mula pepek papan mangkin ngadepin saya. Hah, penabuh bikin si mai. Ini kan aja, surya-surya itu, bum, bum, bum. Hah? Segan, segan, serius ané, serius ané. Ci macam-macam ci, Bé. Apa jeneng anak kita beli sampah, beli, beli. Oh, anu aling payu sabdanya. Saksana. Ya. Wah, wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Wah, lihat, Ci, lihat. Ulang, ulang. Keenam. Anu ngalih payu sabda idep. Saksana. Ulang, ulang, ulang. Aduh. Ternyata seken. Bos, kéné keutamaan keris dané Rakyana Patih pantes suba. Kok kagak tengil, gambarnya tengilin anu pé kutak gedé. Gelah, ngetés cai sujatin mara isi mula andal gelah. Dia sing bani ke jagat dirah. Seken batu. Pusaka né tés, Bos. Ratu jenengé niki sira kayun pintu né keris punika. Angkat. Angkat. Sing ada bidang. Jangan, ngono. Apa jeneng nak itu ambil sampah, beli, beli, kalau jelema sampah, ya, ya beli demen ngistan, beli demen ngistan, nah. Nak, nak, nak. Ci, agak aneh, marah, ci, milu orang nongkrek, ya, kan, apa? Wih, dah, dah. Pura-pura bahat. Nak misi étén to. Semua orang nak misi étén to. Nah. Banyunya. Nih, Ci. Duh, Gusti. Siap. Iya. Iya. Aduh, Pak. Ceritané. Ada motor, motor, motor. Mungkin ada apa nih? Kemudian suut, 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 suut. Ada cara nak menggaya ya. Nah, ini suut, suut, suut. Padahal, padahal ini, ini, tuh, ini. Tuh, saya macam-macam. Tuh, sini, sini, sini. Tuh, padahal. Sini, sini. Iya. Tuh, saya macam-macam. Mula lu aja, dah. Apa lagi lu? Bukan deh. Aja deh. Ah, manja deh, kan. Sama deh, dia, dia. Aja, aja, aja. Ah. Mabanding aja. Ternyata sing nak menjelek. Kanya mau makan deh. Oh, ini pemirsa, Bang Sewu. Wéh, dona logat bayang, bangsa wuh. Tolong benerin ini supaya tidak rusak. Ternyata perkataan ya. Apa itu dikata? Dibenerin ini supaya tidak rusak. Ya, ya, saya yang ini itu. Yang tidak usah itu. Kenapa ini mula, ini mula jelek ini tuh? Coba, coba, apa? Saya. Jil, Jil, yén dadi mantri, pantes sing ngenang. Wah, ya. Ya, ya. Elok iti seneng. Nah. Ayo kita mau benjelan. Wah, enak. Peduli apa belum saya makin jemput mari panang kayangan. Suud, suud, suud. Suud, ci mabenjol. Ya, apa ya? Arep, arep. Nah. Apa itu dia, Arep, arep. Nah, apa sih? Yes, I know. Mangkin prayogi bangun Gusti Nabi. Ah, enak, boleh lah, wah. Prayogi untuk anak kayangan. Ngedut pamargin Palungguh Cokor Déwa. Tuh, kapan sejak? jaga, nggih. Angin desik tugas penting. Nah. Né jani mapan ada tugas berat. Oh, jani kekayaan. Bakal. Bener. Mapan sing jaga lén pejalan kan sejaba bakal ngenes. Yo. Bener. Yo. Terus. Oh, iya.